Merhaba arkadaşlar, Mor TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istek üzerine bir slime yapacağız. O zaman başlayalım. Gerekli malzemeler: bir kap, şöyle normal. Sonra bir kaşık, 2 tane normal su, ama ikisi de normal olacak. Koyalım. Bir tutkal, bir de boraks. İlk defa yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. O zaman başlayalım. İlk öncelikle kabımızın içine tutkalımızı boşaltıyorum. Şöyle. İçine de kaçtı zaten. Arkadaşlar, ben bunu boşaltıp geliyorum. Pardon, kamera kaydı. Evet arkadaşlar, boşalttık şöyle. Şeffaf olduğu için pek gözükmez. Şimdi tutkal kadar su ekliyorum. Bu kadar yeter. Sonra kaşığımızla karıştırıyorum. Evet, karıştırdık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi şu boraks denilen şeyimizi açıyorum ve çok az bir biçimde boraks ekliyorum suyumuza. Evet, bu kadar yeter. Şimdi karıştırıyorum. Hiçbir toz kalmadan, görüyorsunuz rengi de değişti. Şimdi en eğlenceli, benim en sevdiğim kısma geldik. Düşürdüm. Evet. En istediğim kısım ve en sevdiğim kısım. Azar azar boraks dökerek karıştırarak. Görüyorsunuz, katılaştı. Çok güzel. Hemen şurada bir daire gibi bir şey oluştu. Çok değişik bir şey. Biraz daha. Evet. Çok iyi. Döküyorum azar azardan. Bakın. Wow. Şu an aklıma bir şarkı takıldı. Onu tekrar edip duruyoruz. Vay be. Bu ne slime oldu? Slime mı belli olmadı arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok ilginç. Şu an dünyanın başlığını benim icadım koyacağım zaten. Şu an slime'ımızı yaptık. Hatta içinde sanki birazdan var, bilmiyorum. Sonra şöyle. Beni görüyor musunuz bilmiyorum. Çok güzel bir slime. Bakın şöyle de oluyor. Görüyor mu bilmiyorum. Ses çıkarıyor. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, videoma abone olmayı unutmayın ve benden istediğiniz çalışları aşağı yazmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Herkese buradan çok çok selamlar ve videoyu kapatıyorum.